Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla parkuru kim bitirecek yapacağız. Davet edecektim. Kendisi geldi. İsabete bakın. Video oyunu. Evet. Video oyunu. Evet. Evet. Bugün parkuru kim bitirir yapacağız. Zaten ben kazanacağımı bildiğim için bunu çok oynamıştım. Şimdi. Oy. Gel. Başlayalım. Başlayalım. Kız önce gitti ama yine arkaya gitti yine. Neyse oynayalım. Arkadaşlar ben kazanacağım biliyorum. Bir emoji yapana kadar kız beni geçti ama. Oy kız geçiyor ya. Arkadaşlar burası çok zor. Çok zor. Kız nasıl geçiyor? Ben burayı nasıl bitireceğim? Düşmedim. Geç kız önde. Mars önde. Ben bir yaklaştım. Geçiyor muyum? Geçtim. Ya inşallah burada düşmem. Amin. Geç. Burada düşersem kalp krizi geçiririm burada. Geç. Geç. Burada kesin düştüm. Yine düştüm. Hadi ya. Önde. O da düştü. Ben de düştüm. O da düştü. Düşmedi. Ben geçerim bu sefer ya. Düşünüyorum da geçerim ya. Geçtim. Evet abi arkadaşlar açık bir fark. Açık bir alayla ben ondan öndeyim. Geçiyorum. Aa, daha orada. Arkadaşlar hiç şaşırmayın benim arkamdan çıkarsa ya ben burada felaket yaparım ya da o. Arkamdan inşallah bir yerden çıkmaz. Korkuyorum arkadan çıkar beni geçer kazanır. O zaman ben yanarım. Geç. Burada düşmeyeyim. Geç. 3 defa düştüm kız arkamda. Geç. Ben kazanırım ya. Her türlü ben kazanırım yani öndeyim. Geç. Evet. Buradan da geçelim. Geç. Arkadaşlar ben kazandım. Yani net ben kazandım. Evet. Ya Rabbim. Kaybettim. O kadar kazanacağım diyordum. Kaybettim. Kız inşallah orada düşer. Düşmedi. Düştü mü ya? Düştü mü? Ya Rabbim. Kesin o kazandı ya. Orada mıdır ya? Fark etmedim ki düştü mü yoksa kazandı mı? Burada yok. Ben kazandım arkadaşlar. Evet ben kazandım. Açık bir... Bu ne lan? Nereden çıktın sen? Gerçekten tebrik ediyorum. Onca gün ben bu parkurda oynayan ben kaybettim. Bu kız kazandı. Tebrikler. İyi oyundu. Tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Bana da yazıklar olsun. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldi. Zaten ilk videomdu. İlk videomda parkur yaptım. Hoşça kalın.